napintas lao na nasayaat, kompleto, excited digiti ubing kastame digiti naganak. Kita yung metitat tayo aduda. Manusa, iti populasyon na tangas per year or estimated numbers. Official nga naka-enrollan is more than 4,405 to be exact. Ngam ka dito sa marsaro ng Aldar sir, Ado danto pa lang umay. Do pa mo tigiti ag-change ti panunot na. Das rumor danto mat ka lang siguro sumrek. Aging ka kaano sir nga After a month lang. Okay, sir. Sir, manaksit ka dito nga bilang iti estudyante, dakat ti pa nagkurkurang ti classroom tayo? We have enough classroom already except digiti da dumak medyo dumaan dan isong siguro mabalintong sukatanin in the near future by our department. Idi last school year sir adati na ko nang times nga classroom adati magudwa wenno awan kompleto tayo. Kompleto. Okay sir. Sir data gundaway ma-implementaran iti tri-semester sa. Yes. Definitely. Napintas met sir dati nga naso ang semester. Napintas. Kasi talagang well-defined di amin yung obra mi. May panggap ka digiti disturbances, adung amin digiti extra curricular activities na sometimes ang kadisrupt. Yung dati kit dinefine na nga permi. So napintas para kanya. Dati nag-speech tayo sir adan sa tinang nagbalin nga kurak mo nga agtali na ed nga premiere. Of course. Kada dati talagang ultimate goal mi kan dati nga talaga ti trademark and it aims the premier school of the north. And of course da kami nga manikod pa idig ganat da kami nga no, it will not be at par with the previous performance. Our aim always is to go higher. So nang namaen ni sir nga ado man nagiti awards pa madayaw nga magudpudtat nga school year. Yearly din nga talaga nga naka-ado iti Golden Harvest nga masasao iti Ilocos Norte National High School, iti benegman iti local and international. Okay. Lastly sir, mensahe tayo kadagiti estudyante naganak kada ti balik school. Nakikita tayo mga naganak, thank you iti panangin rasyo, ti edukasyon ni iti anak tayo iti pagadalan tayo ng Ilocos Norte National High School, ket pagsasao tayo nga ti edukasyon ng itanak tayo ket partnership iti eskwelahan ket nagiti naganak. Ma-achieve tayo ti gun-guno din tayo nga nasaya at unay nga edukasyon para kati na rangrang rumanranyag nga masakbayan da babayen iti tulong nyo kastamet iti dedikasyon dagiti opisyales ken mangisurusuro iti uneg ti eskwelahan tayo.